Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Diana, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Agtawunak idi iti 10 ket 4 idi nagsina dagiti dadakkel ko. Innem kami nga agkakabsat. Baby payla ti inaudi mi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Diana dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Awan matlangan tinasayat amar aramid ko parakan ka. Isuan na saysayat no agsinatalangan. Naturod ka makisina tada babaim. Ha, kayat mo nga tan nga ikabalay iso ang makisina kan kanyak. Anita? Gusto dayta, nanang. Tatang, kababain ka dagiti kaaruba. Dayta inam ti bagbagam. Awan pa isasangpet ko dito'y balay asaan nakabugbugkawan. Kasano asaan ka bugkawan? Kat no saan ka nabartak nga agawid, awan iyawid mo a kwarta, ta sigurado nga inyibos mon iti babaim. Apay, di mo maawatan nga awan nga rudis kitar ko ijay trabahok ita. Gaputa awan mayawid ko na kwarta, ibagam nga yung babae kon. Pangaasiyo, tatang. Nanang, gusto ko man. Ang mga numalukag ni ading ko, sapay nagrigat ko a pinaturog. Alang rod anak, mapankan iti kwarto yun. Sige, nanang. Kat pangaasiyo, di kay ko managapa. Hoy, Diana, itay pa'y bigat akas lang na unag ti pampanunutam. Adda ka di problema? Carmi, adaman damagat. Anya dayta? Saan ka di nga agap-apa dagiti dadakkel mo? Saan mat? Ngam no daduma, madlaw ko asaan da ngagsarsarita. Ngam no mapalabas ti maysa, wenno duwang aldaw, agsarita damat laeng. Imbag ata kasta dagiti dadakkel mo. Siyak, dagiti dadakkel ko. Kanayon dang agbinugkaw. Numaminsan, ibagbagak paikit din ang nasaysayat ng sinadalaangan. Tabarang nataltal na ti biyag mi. Anya? Wan Carmi, maum-uma akon iti kanayon a panagapada. Apay nga yimin paki yung matinagitibado ni tatang. Nanay. Masuruna kon, kasangsangpot na pailaang anagapo iti trabaho, pimanaw manan. Ha? Sigurado ano agawid, nabartak tumanan. Nanang, ang mga nung pinagungtan nyo ngamin manan, isuapim manaw. Saan mo man nakanunungan di amang? Nauma akon itikas diyang aramid na. Amumat siguro ti panagbababae na. Wen, nanang, amo. Ngam saan nyo ngamin ang bukbukawan, ah? Anya karot ti kayat mo nga aramidak? Bye-bye aklaktan di amam? Oh, anya ti kayat asawan dagita abag. Nayimpake kon dagiti kawas mo. Bit-bita mo day taabag, tapumanaw kan. Kita man ti aramid dayta inam Diana. Isom ti mang papanaw kanya? Kasta siguro ti kasayatan, tatang. Saan yung matlaang nga amo nga ornosan ti bagbagiyo? Kanayon kayo matlaang nga agapa, makauma. No kasta nga rod, pagbingayan ta dagiti anak ta. Kukwak dagiti talo, ta kukwam met dagiti talo. Awan ti kukwam. Kukwak amin ida, tasyak tinangiyanak kadakwada. Anya? Pangasayo, tatang. Dito'y kami pailaang ayan ni nanang. Di mi kaya ti agsisinang kakabsat. Umay na kami lata sa rungkaran. Oh, nangagmumat siguro ti imbaga ni Diana. Siyak ti kayat da pagyanan. Sige nga rod, Diana anak. Kitagsingsingpat kayo ah. Makaamukan amang ilawlawag kadagiti kakabsat mo. Makitam, makabulan ng tinapalabas. Ngam di na kay man laing may kinita dyan na laing nga amayo. Talaga ang nakalipatan. Damag ko ngamin nga adan kakabbalay na. Bayan yun, nana. Saan ka di anataltal na tibiyag tayo? Idi pimanawon ni tatang tawan kapapa yun? Wan, ngam nasakit lat na tinakam ko. Talinipat na tayo latan namin pinsan.
Nalipatan ng ti obligasyon na. Imbaglaan nga tanapig sa latati store ko. Kan makatulong mo ti papaabangan tayo at talo a kwarto. Kasano nga ta nga agpayson no ag-college kami, nanang? Makaanay nga tati sapulyo? Diyak amo anak. Iso nga itapay laan. Mang panunutakon iti daduma pa'y amabalin a pagkwartaan. Mabalin mimat ti tumulong, nanang. Saanan? Agadal kayo ket di ana imbag. Dakkelan atulong yu kanyak dagiti trabaho diti uneg ti balay. Congratulations, anak. Talaga asaan mo abinaybay at ti panagadal mo. Sikat ti valedictorian. Thank you, nanang. Saan ko anaragpat daytoy no saan aga po kada kayo? Congratulations, manang. Thank you, ading ko. Si kanto mati sumaro nung graduate. Katlalaingam tumit, ah? Wen, manang. Sikat ti idol ko. Ay, malagip ko man ang alaing nga amayo. Talaga alinipat na kayo. Saan man lang ay may imatendar iti graduation mo? Saan yun napanunutan ni tatang? No saan ang madadaal ti aldawyo, nanang? At picture tayo kay DJ Banda. At pwesto kayo jay, nanang, manang. Taalaan kayo itiladawan. Alaman nga rod, anak. Imbagla remembrance tayo iti graduation to'y kabsat mo. Naka-enroll tan, kat agpada ta iti kurso nga inalang. Naasidagak namin kadagiti ayop. Iso a veterinary ti kayat ko. Agpada tagayam, uray siya. Naasidagak mat kadagiti ayop. Pusa ti paborito. Aso mat kanya. Ay, gayam. Kumusta mat ngayon ni tatang mo? Saan mo tin nagparparam kada kami? Iso nga da plano. Anya nga iti plano? Tangay saan na kami nga umay sa rungkaran? Siyak to ti mapan mang bisita kan ko na iti pagtrabtrabahuan na. Sana bali tamok ijay. Anya? Amo ka din ni nanang mo day ta plano? Saan? Kanawan plano ka mang ibaga. Amang ano agungan. Nung kayat ko ang makita ni tatang. Uray kas ano. Amaklat ta day jay. Ay, katun Ala, sikat ti makaam mo. Kat numabalin. Agkidawak iti paburkan ka. Kuyugan nakto amapan. Wala, kuyugan ka. Agyaman na anak ko. Tanalagip mo ti may ditoy. Mailiwak unay kada kayo. Ngam jakon kayat ti mapan iti balay. Tatang. Nag-enroll ako ni ti college. Kasta ka di. Ay, mabit lang. Alam dito yung akwarta. Nagadunday ta, tatang? Naira na dakal ti diskitar ko ita. Iso aswerte ka ngay may ita. Imbag lang ngayon inutom nga allowance mo. Kani kamot ang dagiti kakabsat mo. Saan mo nga ikaninanang mo? Rupat kwarta day jay. Sige, tatang. Saan ko nga ron nga ibagbaga ka ni nanang? Kat, agyaman ako, nay. Alaak man ti cellphone number mo. Tayo text kan tumanin no ada kwartak. Sige nga ron, tatang. Mabit lang tayo surat ko. Kasano dayto yan, anak? Marigata nagsamutan iti panagadal mo. Kimapsot ti store tayo. Adumat kami ng ti aday store na. Sapay pa nagbabayad ba nun iti tuition fee? Saan kayo ang madanagan, nanang? Siyak pa'y laang ti makaam mo. Ha? Pangalaam nga iti pagbayad mo. Aglakla ko ak iti online. Tay supay ang makatulong kada kayo. Imbag man ako, taamom timang tulong kanya. Basta sigurado, masaan nga illegal data, ha? Wan, nanang. Saan kayo ang madanagan? Alam ba ito akwarta? Imbag lang nga allowance yung kadagiti kakabsat ta. Kan saan kayo nga agdawat ka ni nanang? Takaasi mo. Nangalaam iti kwarta, manang. Saan mo nga ibagbaga ka ni nanang, ha? Ngam nagapo ka ni tatang dayta. Ano kasta? Nagkita kayo ka ni tatang? Wen, ngam saan na akayat nga ipakaamuta ka ni nanang anang tad iti kwarta. Ha? Taapay. Dayta nga minti may sa arason na pagapapaan da idi. Sala na saya at ni nanang, no adda maitid na akwarta.
Kasta ka di. Sige, saan ko nga ron nga ibagbagak ni Nanang? Congratulations, anak. Kamaudyanan na. Nag-graduate ka. Kasla si kamot laang ang tinagpa-eskwela iti bagim. Saan, Nanang? Adumot lang ang tinaitulong niyo. Kasla ka ano lang nga nag-graduar ka iti high school. Ita, nag-graduar ka iti college. Mangipanagnag at talaga bumakita ko. Di kay madanagan, Nanang. No makapasak iti board exam, agsapulak adagos iti trabaho. Kat sumarteng kayon tumaten nga trabaho. Syakton, di mang pa-eskwela kadagiti kakabsat ko. Talagaan agsingpot ka nga anak, Diana. Nanang, adayam amo kada kayo. Iso ni Henry. Iso ti akin ko kwa iti pagtrabtrabahwak a veterinary clinic. Boyfriend ko. Naimbaga malam nyo, tita. Naimbag amalam mo mat, Barok. Nanang, ada ko makayat na nga ibaga kada kayo. Kahit ni kumantag kalay sa iti anak yo, tita. Di kay madanagan. Napagsaritaan mi ka ni Diana at tulungan mi dagiti kakabsat na nga agadal. Aging ga makalpas da. Ha? Kuha. No maipapan iti panagkasaryo. Awan maaramida, no kayat yung ti agsimpa. Ngam saan yung nga obligasyon apagadalan dagiti kakabsat na. Amok, tita. Angam kahit ko ti makatulong. Amok nga minti ka sa sadyo. Iso kayat kayo atulungan. Tatang, nakaumayak? Takayat ko ayam amo kada kayo ti boyfriend ko. Iso ni Henry. Dandanin ti panagkalay sa amin. Naimbaga malam nyo, tito. Kastamat kan ka, Barok. Sa dino nga iti pagtrab-trabahwam. Tatang, iso ti akin ko kwa iti klinik a pagtrab-trabahwag. Kat no mabalin, awisan kayo inton kasarmi. Kan rumbang laang o matindar kayo. Tada kayo ti mangitulod kanyak iti altar. Sige, anak. Namnamaam to ti kaadak iti kaaldawan ti kalay sayo. Nanang, apay nga agluluwa kayo matan. Sapay nagpintas kayo ita. Nakita kakit-kitaan na kayo itay ni tatang. Saan nyo kumadadaulan ti make-up yo? Apay asaan mo nga imbaga, nga inimbitaram gayam ti amam. Nanang, saan ka di arumbang ada kayo kanitatang ti mangitulod kanyak iti altar? Wen, ngamrumbang laang nga imbagam kumakanyak, tapno napakadaak mo. Okay, sorry, Nanang. Ngam kayat ko ama-amuan nyo ita, ani tatang tinangtultulong kanyak iti panagadal ko. Ngam di nala kayat nga ipakaamok kada kayo. Kasta ka di? No kasta? Saan ang nakalipat ti amam? Wen, Nanang, iso adi kay kumaagong uwat ka ni tatang, ha? Uray itala ang akasar ko, Nanang. Ita, tanalpasan ti kalaysam, Dayan. Kaya't kayo akasarita kininanang mo. At dangamin kayat ko nga ibaga kininanang mo. Akayat ko amang ngagam. Sige, tatang. Ibagayo laan. Anyo dayta? Ditas. Kaya't ko tiyak daw iti pamakawan kan ka. No anyaman dagiti nagkurkurangak ini. Lumakay kan bumakatan. Kat kadagiti sumarsaro nung aldaw. Agkasartumet dagiti da dumapay nga anak ta. Kat datantulangan ti mabati nga agkadkadua. Sikang asawak ti kayat ko amakadua iti panaglakay ko. Kat sabay la kuma. Tay kan nakitigundaway ko amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Inururay ko ti panagsublim. Ngam saan ko anauray. Diyak ni namnama nga urayon pa'y nga agkasar ti inaunang anak na. Sakan to agpakita. Bakawanan na kuma. No italay nga nakaamirisak.
Iti pan nakakita kan ka ita. Nagsubli iti lagip ko ti aldaw. Apa nang ikasar ko kan ka. Kan ti panagkarik iti sangwanan ti altar. Asika ti babae akayat ko ang makadwa. Aging gat maudi nga anges ko. Ruben, Nanang, tatang, jak ni namnama ada ito'y akalaysak. Tiga po nang agsinubyan kayo. Daytoy ti kasayaatan a regalo yu kanya. Agyaman ako nay, nanang, tatang. Naragsak itan, dananang kentatang ko, Mr. Longley. Ket jakmet nalipatan ti karik, at tulungak dagiti kakabsat ko ang makaadal. Tuy pagayam mo, Dayan. Dayan pagayam ko, agyaman iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nagpintas tuy pakasaritaam. Ta iti mismo akalaysam, anagsinublian dagiti dadakkel mo. Ala, sapay la ko ma, tagtultuloy, tiragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Pagayam Dayan at taga syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga itay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged iti nagan Helen, iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley. Ti kinatibker ti may sa tao ket masubok, babaan iti panubok. Ken no kasanutay asang wendag itoy. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Helen. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Malagip ko manan ti anak ko. Talo atawanan ije abroad. Ay, talaga mailiw ako kankwana. Nakasingsing pat dayjay nga anak ko. Mapayakas la di ka makaid na Milanyo. Wan nga agpaiso anak ko. Di ka matagtagal eh. Kuananan, tatan, agabroad akon. Nagrigat ti panagbiag dito'y Pilipinas. Ang awan matbusbos sa manak ko. Mo sa anak ko maan na aksidente ide. Matulungan ka ko Milanyo. Maawatan kayo, tatan. Ngam di kagdanag. Tulungan ak ni Vicky. Ay, tay nurse a girlfriend mo ije Lundaon. Wan tatang. Isot ti makaamo iti amin ang magastos ko. Isaraknak iti trabaho ijay. Dakkel akatulungan mi itan ni Milanyo nga anak ko. Manipod nag-abroad. Saan pa'y anagliway anang ted iti kasapulan may. Naimas tinluto yung papaitan na, nanang. Si Kamot Ruel. Pasablugan nakpay laeng. Malamangan kakit din. Kalpasan na, aramida mo dagiti assignments mo. Huwag nga agpay sa Ruel. Di mo baybayan, ti panagadal mo. Gundawayam, ti kada ni Manong mo iti abroad. Tatulungan na ka. Huwag tatang, saan kayo ngagdanag? Agadala ka na sayaat. Rumbang laeng anak ko. Kanay. Laglagi pong kumaan na rigat ti trabaho ni Manong mo iti sa bali apagilyan. Uwan na, amok da ita. Ismo nga rin makibarbar ka da. Nasaya at, Ruel.
Ay pagrigregatan ni Manong Mau, ti pau-pauit na kwarta. Nagdakkel mo ti may patakder abalayo, Helen. Mansyon. Balay damilan nyo kanti asawa na, Lina. Ay kat balayo matlaang Siyempre, karaman kayo matan. Anak mo lakat nga rod ni Milanyo. Kwa, buwan man laang. Yun nagangay. Malpasan day tamansyon niyo. Kano ka di pa blessing? Kwa, jak pa'y makadesisyon. May mayat no pa blessing you. Ta dito'y kayo matag naod. Inton sumangpot dagiti agasawa. Iti kasta, mamaminsan to ti selebrasyon. Kaano aya sumangpat da? Bagaan nagtumot Uy, di nakliplipatan. What? Adto'y ti pasarabo ken ka sapatos, Ruel. Agyaman ak Manong, paginatan mo ti paborito. Siyempre, ipatpatig kakabsat ko. Tatang, adto'y matipara kada kayo. Agyaman ak anakaw. Siyak nga'y matanak ko, nalipatan naksamatan. Mabalin ka di malipatan kayo, nanang. Adto'y, napintas address dayta, kan adamot yung sandal mo. Ay na, agyaman ak anak ko. Day takit ti kay kayat ko kan ka. Amom dagiti paborito. Siyempre, ananang. Saan ka di pa'y analpas na kita, Milanyo? Maturog tan. Nalpasan lab. Nasaya tarimwar ka. Di ka ngamin mauray nga umunag iti selenta. Ay, ala. Panawan na kamlatan Milanyo. Nabandong kayo iti biyahe. Agi na kayo. Naglawyo ka di, tatang? Ti, niya, Ruel. Ti kinatangsit ni Manang Vicky, Ay, tangiwan mau. Ang mga mangid na ka. Rimorday tayo, tatang. Napananda. Napanday siya, ili. Saan ka no akayat ni Manang Vicky ti sidaan ngayon loto ni Nanang? Aniya? Timbagak itay kada kayo. Nagtangsid na dyan ngayon ibag ko. Naglaw ko idirabi Ay, anak ka, tanagang ti panagsasaom. Ang mga no nagbindot ka. Uwan, tatang. Naplantsayo ka din dagiti bado mi anak kahanger. Nana? Wan, Vicky. Naplantsak dagitan idirabi Apay ka day. Kasto'y tirumbang ka dagito'y abado. Nay, apay nga ita impurwak mo matan di taswelo dagiti bado. Gaputawan sirsirbida na plantsa. Kunas-kunas matlata. Pasensya ka na, anak ko. Sa anak ngamin nga agplan-plantsa iti badbado, may. Agbirok kayo nga ron itinalaing agplantsa kan aglaba. Ay, kwa, Vicky. Anya akwa. Jack kayat nga asi-asi ti laba kan plantsa ti bado. Uwan. Bayam tagbiro kak dito'y baryo. Tay nalaing Saan akas kada kayo? Uwan. Agbiro kak itinalaing. Asaan akas kanya? Apay adi ka maununi, Milanyo? San ko mamatakas ti tratong kininanang? Gagangay asan apulido ti panagplantsyana. Ta saan mat anarwa magplantya? Tanagipulong gayam ti inam. Saan mo takas ta? Nasauna lang. Huston! Di mon kaluban ti inam? Talagamat anagalas ti trabaho na. Sikala ko man timang paspasin siya iti pagkurkurangan ni nanang. Milanyo, Jack kaya ti asik-asi at trabaho. Di ka agdanag, Vicky. Addan na sa pulak at tagaplantya kan tagalaba.
Siguraduhan nyo, analaing tiin nalayo, nanang. Amangan Gusto ko mo, man dayta, Vicky. agtal na kamilan nyo. Bayadan tayo dayjay. Isu arumbang anasaya at ti panagtrabaho na. Kuha, Vicky. Napintas ti trabaho ni Sally. Nabayag ang nagtrabaho ijay Manila akas babaunaan. Anya ka diti ibagam kada kami, Vicky. Un nga agpaiso palasang to. Kasla importante ti ibagam ita. Talaga nga importante, nanang. Nasaya at matarin muar ni Milanyo. E di kasta, maibagak ti kayat ko. Anya dayta. Kayat ko asakbay nga agsubli kamintukan ni Milanyo ijay London, inton sumaruno abulan, kat nakapanaw kayon dito balay. Anya, papapanawan na kami, Vicky. Nalawag tinangnagyo. Agbiro kayo iti pagabangan nyo. Jack kayat nga agbalin anarugit to mansion ko, inton awan kaminton. Siya, no dayta ti kayat mau. Pumanaw kami. Uray saan kayo pa nakasubdi di abroad. Nasaya at tatang? Total, adamat nakasarita ko na agbalin a caretaker. Inton awan kaminton dito balay. Oh, Milanyo, apay adi ka matagtagari. Jak maawatan ti desisyon mo. Apay akayat mo apumanaw ti pamilyak. Inton agsublita ija abroad. Gapo tadyak kayat apagbalinan da anarugit ti mansion ta. Sabalin samat ti ugalim ita, Vicky. Agbay sumat umanayan ni Mang Kanor nga agbantay dito balay. Ngem naganak ko ida. Pamilyak ida. Ad-adda ko mga isuda ti pangitalkan ta iti balay. Saan? Sa anak nga agtalak kadakwada. Sabali ka at talaga itan, Vicky. Siyak ti matulok iti daytoy abalay, Milanyo. Laglag ito. Kwartak tinang patakdar iti daytoy abalay. Kat no addaman tulong mo, kikitlaan. Nasken ka di nga iparupam kanyak dayta. Pasensya kayo no maisturbo kayo. Rumor kami kinitatang iyo. Tamapan mi katungtungan tay pagakaran may. Nanang, saan kayo kumaapumanaw? Sige lang, nanang. Nasaya at mat no makabirok kayo itan iti pagakaran nyo. Adosan nyo dito'y balay ta, basit lang. Ay na, unay kamutan lina. Husto da ito'y apagyanan min. Talo kami laeng mo. Unang saan kayo anarwam? Nairwam kami. May mayat da ito'yan apag naedan may. Tanatalina ay ti panunot may. Diyak matukod a panunod taon. Dakas gayam ti ugali ti manugang yaw. Agasam dayta. Nagdakkel ti balay da apagyanan nyo kuma. Ngamatoy kayo, nga gababang. Ay, wan nga raw. Saan mo't akas jay idin ni Vicky? Italaang mo. Sabali a talaga ti maarami ti kwarta, iti ugali ti tao. Makatawon sang tinapalabas tatang. Manipod nagsubli da manong ija abroad. Ay, huwag nga raw, Ruel. Aging ka ita. Nasakit tinakam ko iti ipagmaw. Bayan yung tatang. Napintas mo to'y balay pag nanaadan tayo. Saan aga po iti balay? Agam titrato na kada tayo. Ha? Datayo tinang bantay. Hindi may patpatakder ti balay da. Ita, pinapanaw na tayo akas layo. Hindi man ang Vicky lang, mat. Sana mangayat na agnaid tayo ti balay da. May samad ni Manong Mau. Under di saya.
Sursurutan na, ti bagbaga ni Vikay. Kaslasan nga iso ti lalakay. Isumot nga ni tidakdak ko ti sweldo na. Iswa na turay ni Manang Vicky. Uray pay. Kaslamot awan tulang ti kabsat mau. Unay matanday ta nga ibagbagam Benito. Tila ibagbagam kin ni Ruel. Gusto timbagak iti anak ta. Umdas ko ma, animanong na ti pagsarmingan na. Hello, anak ko. Apay. Nasayatas nung bata niyo tiawag ko, Nanang. Ay, ko anak ko. Pasensya kan. Saan kumatakan ayon ngamin nga igam ti cellphone ko. Ta makilablabada ak ngamain. Saan kayo na makilabada, Nanang? Agipaw itak iti allowance yun itong bigat. Saanon, anak? Amangan no da itapay ti panggapwan nyo nga agapa iti asawa. Saan, Nanang? Swildok man ti pawit ko. Yak ngamin kayat ada kami ti makagapong iti pagapaan nyo. Basta agpawitak, Nanang. Kan para matlang iti allowance ni ating Ruel nga agad adal. Ay, kwa anak ko. Awan ti rumbang apagdanagan nyo. Kan, kitawad, apasensyaan nyo kuman ni Vicky iti naramit na. Sakbaya nagsupli kami dito eh. No siya, awan day tiyan anak ko. Nalipata ko. Ngam ni tatang mo ti pagdandanaga. Ngamin, aging gaita, nasakit pa'y latin akom na itinapasama. Amom ka di man ang Helen ti sausaw dito'y lugar tayo. Anya, Kwa. Saan ka kumaama sa sair, saan? Apay kumaama sa Irak. Anya ngamin day taya. Ado ti mangibagbaga nga awan ka no ti serserbi ti dimor asan ti biyag ti anak mo. Anya, Kuna dagiti tao, pod no abimak nang ti anak mo, ngam adda ka dito'y kano, nga agab-abang ka nagrikrikat. saan ko asintiren? Gaputa agpaiso day ta. No apay mo't ngamin anagdakas ti ugali di manugang mau. Saan ko napampanunutan day ta? Ni Apo Diyos laeng ti makaamukan ko na. Dayawak ti kinasayaat mo. Tadyak pa'y nangag anag sao ka iti dakas kontra iti manugang mau. Rabieng, awan ka di pa'y plano mamaturaw. Dahil tala silpon mo ti mulbulagatam. Sikam, nagchat nga ron ni Milanyaw. Apay, Rabieng, di na lang maipabigat. Agawid da kano iti mabiay. Apay manay, Nay, apay akas tatisaw. agawid da kan saan? Isumil lang nga isaw. Ay unay kan ayalakay. Suruam kuman ti mamakawan. Total, saan na tayo abinaybay ti anak ta? Nagpaw-paw itmatlat ta iti pagadal ti kapsat na. Jak manamaw. No apay, akas ladyak malipatan ti naramay ti manugang ta. Ay na, kas na kunakaw surwam ti mamakawan. Iti kasta, malaganan tirik na. Ha? Nay, apay ngay, nagkutong kamutan, Vicky. Sakit, akakapsot ka pa'y. May san atawan. Manipod na aman nga dagahim kanser na iti utak. Iso ti nagpilit nga agawid kami dito Pilipinas, Nanang. Kastagayam, di yuman laim pakpakaamumad ka na kami, anak ko. Siyak pinagbilin. Asaan man na ipakaamu kada kayo, Nana? Kat nagpilitak na agawid kami dito Pilipinas. Takayat ko nga agkid daw iti pamakawan kada kayo. Sakbay ang mataya. Anya, saan ka kumangagsaw iti kasta, Vicky? Agimbag ka pa'y. Tinaningan ti doktor ti biyag ko, Nana.
Pakawanan da ko ma. Iti panang papanaw ko kada kayo dito balay. Napakawan kan, Vicky. Hindi pailaan balasan ko. Agyaman nanang. Naimbag at talaga ti panagpuspuso yun. Kintawag. Nga agsubli kayo amin diti balay. Iti kasta. Agkakabalay tayo man. Ala, saan ka nagsanit, Vicky? Kan, husto pa lang dahil pa nagsaon. Agin na nakapay. Wan ba't nga agpaisaw balasan ko? Saan ka nagsaw? Tamabannog ka. Madama pa'y laeng ti panagpaagas ni Vicky, Mr. Lonely. Nupay saan kami pa nagsubli iti balayda, kanayon met ti panagpasyar ko ijay, tapno makatulong ak met katakwada. Saan akayat nilakay ko nga agsubli kami iti pagtaenganda. Anya ka iti aramidak, tanasakit pa'y laeng tinakam nilakay iti manugang mi. Tuy pagayam mo, Helen. Helen, pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Nagpakawanin kada kayo ti manugang yo, kan masakit itan. Kat dayta kuma ti panunutan nila kay mo. Tapno mapunas ti sakit tinakam na iti manugang yo. Naan-anay ti ragsak iti kaunggan, no awan sakit tinakam, anak katalimeng. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na Helen, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masedman. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Enso, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Dakkel ti babawik, anangisina, iti babae Adamo nga inayat ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Enso, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sara, agyaman ak tasyak ti sinong batam kadagiti amin nga agar-aram kan ka. Kasla nagadumot ti agar-aram kanyak iti dayta nga imbagam. Kat no dudwa kayo lang matanapingat nga agar-aram kanyak. Ah, kasta ka di? Ket no adumat ti madamdamag ko nga crush kan ka. Kat crush daklaan siguro. Ngam saan damat nga agar-aram. Amang ano mabainda nga agaram. Uray siyak namin ididamo. Talaga mabainak nga agaram kan ka. Iti day ta akinapintas mo. Kasla ka babayin ti agaram. Di ka man. Isumat lang ang asan asikati nang yawat iti surat mo kanyak idi. Tinangdanak pa'y ajay nang yawat iti surat ko kan ka. Anya? Nagswerte kamatin anak ka girlfriend ka ni Sarah, Enzo. Jak nga rod naman asong batan nak. Gapo taamok kat ado ti agkursunada ken kuana. Gapo iti kinapintas na. Una, napintas lang aruden. Nalaimpay. Kas lang rod adakan kuanan ti amin nagalat ti babae asapsapulan. Idinto ta siya. Sa anak mo't analaing. Ngam? Saan ka matapaudi iti lang ah? Tilay bagbagam. Agpay so ti ibagbaga ka. Saan nakasinong batan ni Sarah? No saan ka agwapo? Imbag man, dadamot langan oras mo kanyak. Namin ano nga awisan ka ngagbanting ta. Ngam kanayon nga awan oras mo. Pasensya ka na. Talaga nga awan oras kun ang makipagkita kan ka. Ado nga minti pa ka kumikumak. Kan amok nga oras ka.
Makumikom kamot iti pagadalan nyo. Wen, ngam adala ta oras ko kan ka. Ado ngamin ti projects mi. Jacket abong mabadag iti grades ko. Iso a please, Enzo. Maawatan nakmat ko ma. Saan ga masyak ti priority? Para matlang iti masakbayan ta daytoy. Kasapulan asaya aton ta ti agadal. Nga ore awanan oras mo kanyak? May payan kamot latay ti oras. Ngam saanan akas iti sigod. Tarumigrigat mo't dagiti ipapaarami dagiti teachers. Ala, makamu kang raw. No dayta ti kayat mo. Inso, apay akas lang na unag ti pampanunutam. Masurunak lang kay ni Sarah. Tapay mat. Awanan oras na kanyak. Manmano kami matan nga kita. Tapay. Busy ka no. Tado ti aramidan da. Sabali ngamin tinalaing. Saan da kayat abo mabati grado da? Saan akas kadata? Pasado lakit di, mayatin. Masurunakan ko hana. No kayat mo, sumurot ka kanyak intun madamdama. Tapno maliwliwa ka. Sa dino. Basta, sumurot kalatan. Dito yung matgayam ti bagbagam apapananta. Wen, kat madamdama laeng. Adda umay akadwata. Asino? Namamukmuk lang yung pagadalan na pagadadalan ta. Dagita damat gayaman. Isudan dagita sumungad. Hello, guys. Hello. Agtugaw kayo, girls. Tayam amo kayo iti kadwang. Iso ni Inso. Schoolmate tayo. Inso. Iso da Alice kan Leia. Hi, Enzo. Hi, Enzo. Mabit lang Tasin yasak ni waiter. Tapno maka-order kayo iti inuman nyo. Nasayaat. Tayo manugot kayo nga kikita tayo manan dito'y kantin. May mayat gayam, no dito'y tayo kantin nga kikita. Saan kat nga iti inuman? Pagkunamot iti dayta, Alice? Nalawlawag ang makita ti rupa tayo. Ay na, nagwapo ni Enzo. Nagugwapo iti aldaw ngam iti rabi Uray si ka. Napintas ka ita. Ngam idi rabi Nanguruna idi nabartek kan. Loko kayo Inso, kita ang dagiti sumungad. Dasaramat. At daupat akakadwana. Dua lalaki, kan dua babae. Bayam latay dan. Saan mo ida pampansinan? Asino dagiti kikitaan nyo? Ha? Awan. Ala, agmerienda tayo kit din. Anya ka diti kayat yo? Ibagayo lang, taugorder tayon. Sika kumati kayat ko, numabalin. Ha? Joke lang. Kita am day tangaramid mo. No siyak, awan oras mo. Ngam no iti sabali, at damat gayam oras mo. Si Kapay ti adaganas na makaungat. Kakadwak dagijay iti group project. Kalkalpas mi nagaramid iti group project mi. Kat mabisin kami. Natural, mangan kami. Sika, asino jay kadwam nga arig na subwam iti kinasweet yo? Isu ti babae nga da oras na kanyak. Anya? Katanya ti kayat mo mapasama kita. Tangayawan matlangan ti oras mo kanyak. Lepasan tan ti relasyon ta. Day tala ang ti makagapu akayat mo ti makibreak. Wano, adda relasyon yon iti day dya babae. Awan pay. Ngem interesado akin kwa na. Gaputad da oras na kanyak. Anya? Sige. No day tati kayat mo. Makamu ka. Panawan ka na. Makasangit apin manaw. Apay akas tayo matenteriknak. Kaslag babawi ak iti inaramid ko. Surutak nga ta ni Sarah. Kat ibabawik ti imbagak. Ti awanan bain a babae. Ti may sa kadagiti kakaduana idi kalman ti kaduana manen dito'y kantin. Relax ka kadilaang pare. Saan ka di akinunam nag-break kayon? Isu nga ita, nawayan ang mga ramid iti kayat na. Katuray mo't sika. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Uno,
Di mo ibaga nga agbabawi ka iti inaramid mo. Apay ko mga agbabawi ah. No kasta, relax ka laeng. Di ka agpungtot no makita nga adda kakuyog na. Ay na. Kasla igaggagara na ti makikuyog iti na ita lalaki. No kaano ti kaadata dito'y? Isumot ti kaadada. Isuda ti mo na dito eh. Nadanon talang ida. Masurunak ang makakitkita kadakwada. Di saan mo pampansinan? Wan man laangan. Kayat ko adwa tala nga ginom. Tadda kayat ko nga ibagakan ka. Anya day ka, Enzo? Agayatakan ka, Alice. Agpaiso? Punaklakit din numanhid ka. Sana makarignat. Among ka di, adamo pala ang makita ka. Kit agayata kong kin. No kasta. Umanugot ka, nagbalin a girlfriend ko. Katuan Agyaman no kasta, Alice. Sapay la ko ma. Taka na yun nga da oras mo kanyak. Siyempre, mata. Siyakpay ti ko na. Ang mga nusikat ti awan oras na kanya. Di kagdanag. At daaklaan dito eh. Anytime, akasapulan na. Sigurado ka iti daytang inaramid mo? Siguro. No kasta, saan ka sigurado? Awanan ti maram gidak. Nakiwin na swasa kon kini Sara. Ken nakita met. Addan sa bali akakuykuyog na. Wen, ngam ka kuyog na laang mat. Apay, sigurado kang adda relasyon da. No talaga ka kinasaumpay nga umuna. Sinayang mo ni Sara. Uston, nalpasan. Iso asaan na kon ababalawan. Ay, tas lang amin awan panagtalkok ni Alice. Playgirl day jay. Diyak man na mo. Ngam madlaw ko nga adda pa naggusto na kanya. Iso apat check. Adda oras na kanya. Day tati makagapo nga inaram mo. Uy. Saan mo nga iayatan? Anya ka kadi. Saan ang narigat nga ayatin ni Alice? Makaammo ka. Iko nam siguro, saan ka makadlaw ka. Saan ka naragsak no kuyog na. Mapilpilitan ka lang. Siguro, dayjay pay laasara ti ay ayatan. Asino ti nakaamuam, ti may papankin ni Sara? Saanin anas ka nga ibagak no asino? Ngam agpaiso ka di ha? Isupay lang tilinaon ti puso. Saan ta napagsaritaan ni Sara? Nalpasan ti amin kada kami. Matlagayam. Saan ko mga rudmat akas na ti pakpakitam kanya? Kasla saan ka anaragsak asyak ti kakuyukuyog mo? Pasensya ka lang kuman, Alice. Ala, mangantakit din. Lumami isang dagiti makan. Agayatang unay kan ka, Enzo. Iso please. Ayaten na kumaman. Saan ka kumangag panunot itinuan niya lang dita? Sika ti girlfriend kon. Iso natural. Sikan ti ayayatak ita. Sapay lang kumata na pudno ka iti dayta nga ibagbagang, Enzo. Rabiin, saan na ka makaturog? Sana mapukaw iti panunot ko ni Sara. Isupay lang ti adda dito'y pusok. Saan napukaw ti panagayat ko kenkwana? Mailiw akon kenkwana. Kaya't ko nga awagan kan kumustahin. Ngam amangan no pabainan naklaheng. Ikarigata klatan nga ibaw ing tirik na kini Alice. Total, nasingpat mo't kanyak. Awan mo't ti may bagakan kwa na. Maturog akit din. Masapa kang agbiyahe inton bigat. Agawi na kay jay lugar mi. Takailiw ko matan ni Papa. Kumusta, iho? Imbag man ta nalagit na ka. Nagawid ka. Uwan, Papa. Kailiw kayo matan. Ket, kumusta mo ti panagadal mo? Okay lang, Papa. Awan ka di pa'y girlfriend mo? Adda ka iti maudi ato ka di ti kolehiyo. Imposible nga awan pa'y girlfriend mo. Addan, Papa. Ngamamuyo ka di.
Diyak maawatan ti marikrik na kita. Tapay. At daim mo na a girlfriend ko. Ngam imbreak ko, gaputawan oras na kanyak. Ita, adda manin sa bali a girlfriend ko. Ngam panagriknak, tiin mo na a girlfriend ko ti ay ayatek. Narigat ti kasta, iho. San lang at ibagim tiluklukwam. Pati ti girlfriend mo iti agdama. Anfermat kan kwa na. No saan nga iso tilinaon ti pusom. Anya nga ron ti kasayatan nga aramidak, papa. Agbalin ka na pudno iti marikrik nam, iho. At magbalin ka na ragsak. Kasum ti agdama a girlfriend mo. Ibagam, nga adda sa bali, alinaon ti pusom. Tapno nawaya ka nga agsubli, iti sigod a kaayan-ayat mo. Mabainak matan, papa. Kasanon, no pabainan nak. At least, nakisaw ka kan kuwan. Awan to ti pagbabawyam iti udi na. No talagang ay ayatem, aramidam ti amin. Ngam no saan nakakayat. Awan maaramidam, no ti mga klon iti kinapudno. Inaramid mo matan ti pamuspusan, tapno masublim. Sige nga rod, papa. Kasta ti aramida. Apay nga inawis nak iti dayto a restaurant. Adda ka din napatag nga ibagam kanya. Adda, Alice. Ket sapel ako matamaawatan, nak. Anya dayta. Kahit ko lang tagbalin anapod no itirik nak, Alice. Ngamin, agbasbasulakan ka. No itultuloy ta ti relasyon ta. Anya ti kayat maasawan. Sorry. Ikarkarigatak met ti mangayat kan ka. Ngam talaga asaan ang mapukaw iti panunot ko ni Sarah. Isupay lang ti linawon ti pusok. Husto ti atat ko, Enzo. Mariknak ani Sara pa ilaang ti ay-ayatan. Alice. Sorry. Nagkamaliak. Inusarnak laang, Enzo. Ngam di ka madanakan. Oray na sakit tinakam ko. Si papaluposakan ka. Tadyak metla ka sa pulan ti tao itibiyag ko. Asaan anapudno kanya. Adda ka di ka sa pulang? Apa nga inawis na kaamangan iti dayti a restaurant? Umuna iti amin. Kablawan ka iti umadanin na panagturpos tayo. Agyaman, nak. Sarah, kaya't ko ama-amuam. Asaan ka, Apolos, anapukaw dito'y pusok? Uray na anak iti sabali akaayan-ayat. Ngam saan ka analipatan? Ay ayatin ka pa'y lahing aging gaita, Sarah. Enzo, amom ka di anasakit anak una iti naramid mo. Pulos nga awan pan nakaawat mo. Tibagim laang ti pampanunutan. Saan ka may kari iti panagayat ko? Ikan na kumapay iti may sagon daway. Agbalbaliwak. Baliwak dagiti saan mo akayat nga ugalik. Pasensya kan, Enzo. Ngamadan sinong batak nga agar-aron kanyak. Oh. Kat naragsakak iti danana. Gaputaman nakaawat unay. Anya? No kasta. Awanan tinamnamakan ka. Nasakit, Mr. Lonely. Ngem awanan ti maaramidak, no saan at ti mga klon iti kinapudno. Daytoy man, ti pakasaritaan. Tuy pagayam mo, Enzo. Enzo, pagayam ko, agyaman iting ka pa ng ibinglay iti pakasaritaam. Ket ti makunak, adal kan kadayta, anapasamak. Nga iti sumaruno, ngayon ka pa nakirelasyon, ipaay mo, ti panakaawat mo, iti ay ayatem. Ta iti relasyon, rumbeng, nga da kinnaawatan, iti tunggal maysa. Bueno, papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Enzo. Manipod probinsya ti Cagayan, tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely.
Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.